IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Balay ay sayang kat ti bata-bata kanyo protektado a programa ti City Health Office iti siyudad ti Batak kas paset ti palakarambak ti World Immunization Week 2026 amang ipakita iti kinapateg ti panabakuna kadigito ubing tinasa a programa ang nagrugi iti 2023 kat tapno mangipay iti libre na target ken epektibo a serbisyo ti panagbakuna ken kastamet tapno masigurado a maited iti tunggal ubing ti umna proteksyon ken maliklikan ti anyaman a sakit babaen iti daytoy nga inisyatiba digiti fully immunized children when no FIC katakan iti insentibo akas iti 5 kilo a bagas batakan new shirt, jute bag, ascorbic acid anay raman ti zinc kan certificate of completion kas pamaneknek iti panaka-immunize ti gitoy ngubing inyunay ni Dr. Celeste G. Abundo acting City Health Officer ti City Health Office ang may patumpalmet ti panabakuna kontra influenza kan virus kadigiti kwalipikado ngubing tapno mapagigsapay ti panagsalaknip kadakwada ditoy ngayon ensurement ni Sangguniang ang panglusod Dr. Mara Borleo at digiti bakuna ket proven safe and effective ken awan iti pagdanaganda at digiti health workers iti syudad inlayon na akasapula na pabakunaan digiti ubing nga innem ang ingganat 50 ket siyam mabulan into umay nga August iti measles rubella supplemental immunization activity tapno mapreventaran iti panagwaras ti measles ken rubella naipakita met iti daytoy a programa tinapigsa panakikadwa digiti lokal a gobyerno healthcare workers barangay officials ken komunidad anagted iti suporta tapno maabot digiti adupay a pamilya ken mapapigsa ti panagtalek iti bakuna segon iti National Immunization Program Coordinator ti syudad ti panagsalaknib iti tunggal ubing ket responsibilidad a pagbibingayan iti amin ti bata-bata kenyo protektado ket saan laeng a programa no diket may sa commitment ti syudad ang mangitag ay iti salunat iti ubing ken magpatanor iti lasaya at masakbayan para iti sumaruno a henerasyon. Para iti IFM News, Idol Rain Santos Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.